Pen wiik ko jeṃḷọk Irooj. Ij jar im ijaje waj iien in Irooj bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en tōl kōm ilo iien in Irooj. Ij jar bwe kwōn pād ippem jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien in Irooj. Ij jar im aje waj al kein im kōmpooj en nōbar eok kaki Irooj bwe kwōnaaj al kein aṃ renaaj uñūr tūroon aṃ Irooj. Ij jar im aje waj karijeraṃ ilo aṃ barāinwōt, an barāinwōt pojak in tilmaake naan aṃ ilo rainin Irooj. Jar bwe rein otemjej im renaaj kobatok ilo rainin Irooj im pojak ñan aer roñjake naan in Irooj, kwōnaaj uñūr er ijoko rej pād ie. Aje waj rein rej tune in ilo rainin bwe kwōn tōl kōm, pād ippāer. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Ej jebar ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im eṃṃan Anij ej iṃōn anemkwōj, amen. Hallelujah. Come on, clap your hands. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an nōbar e. Aolep ḷaḷ ren nōbar. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep ḷaḷ ren nōbar e. Nōbar e. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an nōbar e. Aolep ḷaḷ ren nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep ḷaḷ ren nōbar. Jān rear. O, jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Im jān Rālik ñan Ratakkañ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Come on, jen ba jān rear. O, jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakkañ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Nōbar e. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo an nōbar e. Aolep ḷaḷ ren nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep ḷaḷ ren nōbar. O, jān rear. Jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakkañ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Come on, sing it out. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Jān rear. Jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān Rālik ñan Ratakkañ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Men otemjej raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raer mour ren nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Ewōr jete ear itok bwe en nōbar Anij, amen? Hallelujah. Come on, kabbokbok eok ij pād ie. O Anij ej eṃṃan, tūriaṃo ej ñan ri. Anij ej eṃṃan, tūriaṃo ej ñan ri. Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan, tūriaṃo ej ñan ri. Armej in laḷ ko. Armej in laḷ ko ren kajin lo ko jān epepen im ñan epepen. Ij nōbar eok. Come on. Hallelujah, hallelujah, ij nōbar eok kōn wōt kwe. O, ij nōbar eok. Hallelujah, hallelujah, ij nōbar eok kōn wōt kwe. Anij ej eṃṃan. O, Anij ej eṃṃan, tūriaṃo ej ñan ri. Come on. Anij ej eṃṃan, tūriaṃo ej ñan ri. Bar juon ippān doon, Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan, tūriaṃo ej ñan ri. Come on, aolep armej. Aolep armej ren kajin lo ko jān epepen im ñan epepen. Ij nōbar eok. Hallelujah, hallelujah, ij nōbar eok kōn wōt kwe. O, ij nōbar eok. Hallelujah, hallelujah, ij nōbar eok kōn wōt kwe. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation, people from every nation and tongue, from generations to generations, we worship you, singing hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Oh, we worship you, singing hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Oh, kōmij nōbar eok. Hallelujah, hallelujah, ij nōbar eok kōn wōt kwe. Bar juon ippān doon, kōmij nōbar eok. Oh, kōmij nōbar eok. Ij hallelujah, hallelujah, ij nōbar eok kōn wōt kwe. Anij eṃṃan. Hallelujah. Ikōṇaan kabbokbok peim nōbar e. Ikōṇaan al juon allōkōl ñan e. Come on, church. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. O, ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Come on, one more time. Ikōṇaan kabbokbok peim nōbar e. O, ikōṇaan al juon allōkōl ñan e. O, ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Shout it out. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Iaan im kwōj. O, iaan im kwōj. Iaan im kwōj. Jesus, iaan im kwōj. Iaan im kwōj. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jein ñan likwōj eō. Ewōr jete rianjọ lowaan ṃwiin? Come on. O, ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jein ñan likwōj eō. Come on, lelōñḷọk pepe ijo kwōj pād ie, kōjro al hallelujah. O, hallelujah, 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 hallelujah. In an kabbokbok peim nebar e. Come on, church. Ikōṇaan al juon allikel ñan e. O, ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ālikin. Come on, one more time. Ikōṇaan kabbokbok peim nebar e. Ikōṇaan al juon allikel ñan. Oh, jump it out. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Shout it out. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ālikin. O, iaan im ko, iaan im ko, iaan im ko, iaan im ko. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jañin ñan likwōj eō. Come on, ewōr jete eṃōj an rōḷọk kōn bōtōktōk eo? Sing it out. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jañin ñan likwōj eō. Come on, one more time. Eñin ej jar eo arro. Ejjeḷọk mijak. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jañin ñan likwōj eō. Hey, one more time. We sing in declaration this morning. O, ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jok, ejjeḷọk jañin ñan likwōj eō. Come on, all across this room, lift your hands, we sing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Iaan im ko, iaan im ko, Jesus, iaan im ko, iaan im ko. Ewōr jete ri anemkwōj ilowaan ṃwiin? Come on, kōn bōtōktōk eo kōjro ej maroñ in bōk anemkwōj. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Lord, you are good. Lord, you are good. Come on, jino aṃ kōnono ñan e im kaṃṃoolol e. Ej tōllọk in bōk utiej im nōbar otemjej. O, riala mama mama sete. Jesus. Lord, you are good, you are good, you are good, you are good. O Jesus, eḷap unin am itok iṃaan mejaṃ im kaṃṃoolol. Nōbar eok. O, come on, armej ro an Anij, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. O, riala maso telele, riala baba base. Lord, you are good, you are good. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Come on, jen āñinñin etan Jesus. Jesus, oh, you are good. Jesus, kwōjarjar, kwōjarjar, juon eo eṃōj kapiti. Oh, we call upon Jesus. Eñin ej āt eo ej kōmour. Eñin ej āt eo ej kake. O, kwōsarjar, kwōsarjar e. Juon eo eṃōj kapiti. Come on, juon men ro Jisōs. O, riala mama sonde. Jisōs. O, kwōsarjar, kwōsarjar e. Juon eo eṃōj kapiti. Jisōs, o, eta ṃōjin wōt Anij ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in wōt idañ, ej jib ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaam. O Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe, o, eta ṃōjin wōt Anij, eta ṃōjin wōt Anij ilo lọñiṃ. Jetōb eo aṃ in wōt idañ, ej jib ilo ña. O, kōmij iọkwe eok. O, eta ṃōjin wōt Anij, o, eta ṃōjin wōt Anij ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in wōt idañ, ej jib ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaam. Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe eok. O Jisōs. Eṃṃan ijin, come on. Jisōs. Kwōsarjar e, juon eo eṃōj kapiti. Come on, jen kūr ñan Jisōs. O Jisōs, Lord, you are good. Jisōs, o, kwōsarjar, kwōsarjar e, juon eo eṃōj kapiti. Kwōsarjar e, juon eo eṃōj, kwōsarjar, kwōsarjar e, juon eo eṃōj, o, kwōsarjar, kwōsarjar e, juon eo eṃōj kapiti. O Jisōs, o, eta ṃōjin wōt Anij ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in wōt idañ, ej jib ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaam. Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe eok. Eta ṃōjin wōt Anij ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ in wōt idañ, ej jib ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō iaam. Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Kōmij iọkwe eok Irooj. Come on, press in and press on. Press in and press on. Hallelujah. Ej pād ijin. Jetōb eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar, jibboñ ilo būruō rainin. Kwōn kakajoor eō im kadeṃboj eō. Ij kōṇaan nebar aō ri-lọmọọr. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. O ej pād ijin, o Irooj, ej pād ijin kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar, jibboñ ilo būruō rainin. Kwōn kakajoor eō, kakajoor eō im kadeṃboj eō. Ij kōṇaan nebar aō ri-lọmọọr. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. O ej pād ijin, o Irooj, ej pād ijin kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar, jibboñ ilo būruō rainin. O kwōn kakajoor eō im kadeṃboj eō. Ij kōṇaan nebar aō ri-lọmọọr. Ij nebar eok ilo Jetōb. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Leḷọk būruōṃ ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. Jisōs. O ej pād ijin, o Irooj, ej pād ijin kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar, jibboñ ilo būruō rainin. Kwōn kakajoor eō im kadeṃboj eō. Ij kōṇaan nebar aō ri-lọmọọr. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. O exalt thee. I exalt thee. I Kōnke Irooj. Aet, ñe kwōj pād ijin, aiboojoj eo aṃ ej jino an release. Anointing eo aṃ ej jino an eṃṃakūt im uñūr kajjojo. Kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Aet, kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin Irooj. Kwōj pād ijin. Ippān doon ij tōpḷatake. Hallelujah, Jesus. Aiboojoj eo aṃ Irooj. Aolep kōrā ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Come on, aolep kōrā ro lowaan ṃwiin. Ippān doon, lelōñḷọk ainikiem. Jesus. Bar juon ippān doon, aolep kōrā ro lowaan ṃwiin. Ippān doon, lelōñḷọk ainikiem. Come on, jān lōñ ñan ṃaan. Jesus. Hallelujah. Ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Come on, leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Jesus, come on. O Irooj. Eñe kwōj aikuj kemour, bōlen wiik eo kiiō ear juon wiik eo epen ñan eok. Im kwōj pād ijin ilo raelepen rainin. Kwōj aikuj kemour an Anij. Ak elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki repojak bwe ren door peier ioṃ. Come on, wōnṃaantak, jab kōjool iien in. Jisōs ej pād ijin ñan an bōktok kemour. Jisōs ej pād ijin ñan an uñūr eok ilo raelepen rainin. Come on, wōnṃaantak. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Kemour, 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 kemour. Hallelujah. Ejjo jenaaj koba ippān doon im jar kōn aolep ro rej nañinmej. Jenaaj kotak rikaki Jeffrey ilo Evansville, Indiana, ilo an pād ilo nañinmej, im include rein raar kobatok, rein rej tune in ilo raelepen rainin, im jouj naaj koba ippān doon im jar kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en wōnṃaantak im tōl kōj ilo adwōj jar ippān doon. Hallelujah. Jouj jar. Irooj, kōmij nōbar eok im kōmij kaiboojoj eok. Anij, ña ij jar Irooj ilo aṃ koba ippān doon. Kemour en bōk jikin Irooj Anij ioon rein Irooj Anij im rej kōṇaan kemour Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Irooj, rein rej tune ilo Facebook im ewōr nañinmej ilo kapijuknen, Anij, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Jisōs kōn 239 Anij. Irooj, ña ij jar ilo amro ippān doon Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn tūṃṃaṇeḷọk im kaṃakūt nañinmej im kemour en bōk jikin ilo etan Jisōs. Irooj, ña ij jar kōn Minister Sabre Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, miracle, sign and wonder en bōk jikin ilo mour in an. Irooj, ña ij jar bwe kwōn kemouri, ukuri Anij kōn kajoor eo aṃ. Kōn 239 kōmij claim e ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Ṃokta jān ad jar kōn doon, jekōṇaan kōtḷọk rūkaki ro jined im jemed im ta in ej bōk jikin ilo Denver ilo rainin. Jouj jen koba ippān doon āinwōt juon eklejia im kotak rūkaki ro ad ilo jibboñōn rainin. Wōnṃaanḷọk wōt eo ear pojak im tōl kōj ilo jar. Come on. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kautiej im kōmij nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn rūkaki rein jinōm jemōm. Ña ij jar im lo Pastor Tarzan im Pastor Pete Anij Jemem ilañ. Ajri rein ledierro Anij Jemem ilañ, barāinwōt jibwierro. Irooj, ña ij jar kōn ḷōḷḷap in Anij Jemem ilañ, ña ij jar kōn kemour bwe kwōn jino be healed jān bōran ñan lọbōran neen. Anij Jemem ilañ, ilo raelepen rainin ilo am itok ippān doon, kōmij jar im lewōj ṃōkaj baaṃle Anij Jemem ilañ. O, ña ij jar im lewōj rūkaki ro jinōm jemōm ilo aer pād ilo ijin rej pād ie Anij Jemem ilañ, kwōnaaj kōjerbal erro. Ña ij jar kōn kajoor eo aṃ Anij Jemem ilañ, kwōnaaj lutōk ioerro Anij Jemem ilañ. Irooj, ilo aer naaj katakin Anij Jemem ilañ kwaḷọk ñan armej rein. Irooj, armej renaaj itok Anij Jemem ilañ jān jako rej pād ie. Irooj, kōnke rej lo juon kajoor im lo juon kapit ippāerro Anij Jemem ilañ, ña ij jar kōn naan ko aerro bwe naan in kalōk, naan in kemour, naan in jipañ, naan in bōktok elōñḷọk armej Anij Jemem ilañ, jān jako rej pād ie Anij Jemem ilañ, ña ij jar lewōj rūkaki rein jinōm jemōm ilo jibboñōn rainin bwe kwōn pād ippāerro Anij Jemem ilañ, ña ij jar kōn kapit eo aṃ Anij Jemem ilañ, bwe kwōnaaj kapit erro Anij Jemem ilañ, kajoor enaaj bōk jikin Anij Jemem ilañ, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aer naaj katakin ilo rainin Anij Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn pād ippāerro ijoko rej pād ie Anij Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn kattoḷọk aolep jorrāān im kọkkure ko an tepil Anij Jemem ilañ. Irooj, koṃṃool kōn rūkaki rein kwaar kōjeraaṃṃan kōm Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in Anij Jemem ilañ kwōj pojak in kōṃṃane. Ilo etan Nejūṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, Irooj Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Come on, jibwe pein armej ṇe tūr im jouj jen rally ippān doon im jar kōn men in aikuj. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ ta eo kwōj kōṇaan jar kake im jouj jen rally ippān doon ilo adwōj jar. Kajjitōk ippān kōrā in rūkaki Noji bwe en itok im lead kōj jar kōn aolep men in aikuj kein ad. Hallelujah. Irooj, koṃṃool Anij ilo jibboñōn rainin Irooj, kwōj reitok im loe Irooj bōro kein kajjojo Anij Jemem ilañ ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ Anij. Irooj, ij lewōj kajjojo armej rein Irooj Jisōs ilowaan ṃwiin. Jān eo edik ñan eo rūtto ear kobatok Anij Jemem ilañ. Im ewōr men eṇ ej eddo kake ilo būruon Anij. Ij release, ij jar bwe kwōn release kajoor eo aṃ ioon kajjojo rein ilo raelepen rainin Anij Jemem ilañ. Jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok im kobrak kōm Anij Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe Irooj aolep men in aikuj kein kwōj lo ilo būruōm kajjojo ilo raelepen rainin ij lewōj Irooj barāinwōt rein ilo online Anij Jemem ilañ. Ña ij jar kōn aolep men in aikuj Anij Jemem ilañ, ij lewōj tuanmiiñ im tuanmooṇ Anij Jemem ilañ. Aolep ta kein rej pād ilo būruōm im kwōjeḷā kaki, kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe jeḷā men eṇ pād ñan eok Anij. Kōmij lewōj aolep men otemjej ilo am tōmak eok Anij Jemem ilañ, ilo etan Jisōs eo ekajoor kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Praise God. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e aolep laḷ, nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kosarsan, nōbar e aolep laḷ, nōbar e. Jen rear, jen rear ñan kapilōñ ko, kobuñ al in nōbar e. Jen rally ñan Koṃwin al im nōbar e, men otemjej ro raer mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour, nōbar e. Men otemjej ro raer mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour, nōbar e. Nōbar e, nōbar Irooj, jān rear. Jān rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jān rālik ñan ratak kaṇ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej ro raer mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour, nōbar e. Men otemjej ro raer mour, nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour, nōbar e. Nōbar e, nōbar Irooj. Hallelujah. Ekwe, iọkiọkwe in raelep ak jibboñ ñan kōjwōj kajjojo ilo raelepen rainin ak jibboñin in rainin. Koṃ maroñ wōnṃaanḷọk im jijet. Ekwe, ilo etan leadership in adeañ, Doctor Morocco im Pastor Colin, Pastor Tan im Pastor Pete, rikaki rein adeañ ilo Springdale in, Pastor Yoji kab kōrā in rikaki Nerinta, kōṇaan bōktok ainikier kab ainikien eklejia in, im lewōj juon iọkiọkwe eo eṃṃan tata, kab eṃṃan tata, im karuwainene eo ilo raelepen rainin, im ba ñan kōjwōj ke kōjwōj elukkuun ruwainene. Koṃṃool, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok, im meñe elōñ nañinmej kab utaṃwe ko, ak ijeḷā bwe kwaar likūti im itok bwe kōjro en ippān doon im lelōñḷọk utiej im aiboojoj im ñan Jemedwōj ilañ ilo raelepen rainin. Ñan kwe eo kwō tune in ilo raelepen rainin ak jibboñin rainin, kwōj ruwainene im kwō barāinwōt eṃṃool. Ṃokta, eḷaññe elōñ juon ak ruo raar kobatok ilo raelepen rainin, ewōr ke kwōmaroñ ke jouj im kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie? Jab mijak. Bwe iṃwiin ṃōn Anij ṃōn adeañ anemkwōj. Jouj im kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke juon ej kab kobatok ilo raelepen rainin, ilo service kein adeañ ilo Springdale in? Ak eḷaññe kwe kwōj tune in, kwōj kab tune in ilo raelepen rainin im pāmeañ ilo service in, kwōj ruwainene ijo kwōj pād ie. Ilowaan iṃōn kapijuknen eo aṃ, ilo wa eo aṃ kwōj ruwainene. Kōjeañ ilo raelepen rainin elōñ ke ilowaan ṃwiin? Ekwe, eḷaññe ejja kōjeañ, kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol Anij. Eṃōj, eḷaññe kwōj available ak kwō ṃōṇōṇō in bar kobatok ilo, ak kwōj ruwainene in bar kobatok ilo service in ilo Wednesday evening, 6 awa jimettan, ilo aolep Sunday, 12 awa raelep, kab 6 awa jota, kwōj barāinwōt ruwainene. Eṃōj, raelepen rainin, āinwōt aō ba, lewōj kaṃṃoolol ñan kōjeañ kajjojo ilo raelepen rainin. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimettan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Mother's Day service ilo May 8 ilo 10 awa jibboñ. follow e social media ko an King's Marshallese or visit e waj www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Kōjjeḷā eo ej eddemkij ñan kōj aolep ālikin wōt jar rainin. Eklejia in enaaj kōṃṃane juon aer iien bar kōnono ippān doon. Im barāinwōt kakeememej ta kein me jej aikuj in kakeememej doon. Mother's Day in, eṃōj an oktak awa ṇe. Im jej jino ilo 10 jimettan ak 10 awa joḷọk bōd, 10 awa jibboñ, enaaj kōṃṃan Mother's Day eo ad. Im ilo jota, aolep ren ba jota. Enaaj combine Mother's Day eo ad ippān rikaki ro jined im jemed. Im aolep extension kein ilo Northwest, jān Taneytown, Rogers, Fayetteville, im include Springdale. Jouj jenaaj kōṃṃane Mother's Day eo ad ilo jota ippān rikaki ro ad. Amen. Im ej juon iien naaj ṃōṇōṇō bwe jouj maroñ in naaj pād ippān rikaki rein ad, im rej pād ippād ilo Mother's Day. Amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar kakeememej kōj kajjojo. Im bar letok ilo iien kaṇe me jikin koba ippān doon ilo kajjojo prayer meeting in. Ak jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete ear kōpooj būruon bwe en ekkat kōn ro nukun im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr? Ña iar bōktok juon eoon ñan kōjro ilo raelepen rainin ilo ad kōpooj būruod, ilo ad itok im ekkat ine, ak plant seed, ine eo kōjro ej tōmak Anij kake. Ilo Zechariah 8 jebta, ña ij riiti 12 eoon ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ilo raelepen rainin. Zechariah 8:12 ej ba, renaaj katok ine ko nejier ilo aenōṃṃan, wōjke grep ko nejier renaaj jebar leer, im laḷ enaaj kaddek keinikkan ko, im enaaj kanooj ḷap an wōt, im enaaj āindein aō kōjeraaṃṃan ro otemjej rej mour wōt ilo aelōñ eo aō. Amen. Renaaj katok ine ko nejier ilo aenōṃṃan. Ilo bar juon wāween, kwōj itok bwe kwōn ekkat ine ilo aṃ ṃōṇōṇō in ekkat. Amen. Renaaj katok ine ko nejier ilo aenōṃṃan, wōjke grep ko nejier renaaj jebar leer. Amen. Jebar leer im laḷ enaaj kaddek keinikkan ko, im enaaj kanooj ḷap an wōt. Ilo bar juon wāween, enaaj emourur. Amen. Ebajjeet, ijo kwōj katak, ine eo kwōj katake, kwōj katak ilo aṃ ijjino ippān Anij. Im raelepen rainin, jej itok bwe jen plant seed kōn ta ko me jej katak, ak jej kataki ilo kajjojo iien ekkat. Ilo eklejia in jej tōmak kōn an armej wānōk im kōjeraaṃṃan. Amen. An armej bwe en itok ñan lọmọọr, kōjeraaṃṃan, im mour kwōjarjar. Amen. Im raelepen rainin jej itok bwe jen ekkat ine ilo ad wōj tōmak Anij kōn ta kein jej itok bwe jen plant seed ilo raelepen. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eō. Ro rej pād ilo online, pād ilo service in. Eñin wāween leḷọk ilo online ej text nōṃba ṇe 77977. Im enaaj bōkḷọk eok ñan aṃ naaj leḷọk ilo raelepen rainin. Plant seed kōn ro nukuṃ, ro nejiṃ kwōj kōṇaan bwe ren diwōjḷọk jān college, juon in iien bwe kwōn katak im tōmak Anij kōn seed eo kwōj katake. Hallelujah. Kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im jar kōn seed kein ilo raelepen rainin. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo aṃ tōmak kōn ine kein kōmij pojak in kataki ilo raelepen rainin Irooj Anij. Family ko am, ro nukuṃ Irooj Anij im rej pād ilo kona kein emān Irooj Anij, kōmij katak ine in ilo jibboñōn rainin Irooj im tōmak kake er Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan family kein Irooj im rej pojak in ekkat ilo raelepen rainin Irooj Anij. Lewōj er iuṃwin tōl im aiboojoj eo aṃ ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan kōmwōj Irooj Anij ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaeo Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Eḷap aṃ tūlse. Eḷap aṃ tūlse ko Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. O, kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaeo Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Aṃ soujālōpḷaṃ. Aṃ soujālōpḷaṃ. Jisōs aṃ soujālōpḷaṃ. O Irooj, aṃ sou, Irooj aṃ soujālōpḷaṃ. Ilibobo kōn bōtōktōkin. Aṃ soujālōpḷaṃ. O Irooj, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ soujālōpḷaṃ. Aṃ soujālōpḷaṃ. Jisōs aṃ soujālōpḷaṃ. O Irooj, aṃ sou, Irooj aṃ soujālōpḷaṃ. Ilibobo kōn bōtōktōkin. Aṃ soujālōpḷaṃ. O Irooj. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10, men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ewōr jete ri jeraaṃṃan ej kōṇaan jeraaṃṃan? Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Malakai 3 jebta, ñan ij riit 10 kab 11. Im āliktata 12 eoon ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. 10 eoon ej ba, koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñe, aolep ren ba mālejjoñe. Koṃwin mālejjoñe, im koṃ naaj lo bwe inaaj kapeḷḷọk wūnto ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. 11 eoon, ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure jonikkan ko ami, innām wōjke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. 12, innām ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ armej ro reṃōṇōṇō kōn ke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Amen. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in wāmourur. Etke juon laḷ ej wāmourur? Kōnke ejeḷā kautiej Anij kōn jeraaṃṃan eo an. Amen. Etke juon laḷ eo ewāmourur? Kōnke ejeḷā wōn eo ej leḷọk jeraaṃṃan eo an ñan e. Im ña inaaj riiti bar eoon in ilo arro kalimjek eoon kein ej ba, ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure jonikkan ko ami, innām wōjke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. Renaaj ita? Obrak kōn leer. Innām ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ ro reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Amen. Koṃwin bōktok juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñe im koṃ naaj lo bwe inaaj kapeḷḷọk wūnto ko ilañ. Ejjab ba wūnto eo, ej ba wūnto ko ilañ. Meḷeḷein wūnto in kōjeraaṃṃan. Amen. Im raelepen rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Ñe kwaar jerbal ilo wiik in, kwōjeḷā ta eo kwōn kōṃṃane ilo aṃ kōjenolọk juon ṃōttan 10 eo aṃ im bōktok ñan Anij, ebajjeet? Kwōn jeraaṃṃan. Kwōn ba ñan jeraaṃṃan. Amen. Ebajjeet ej ba ijin, innām ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe kwe armej ro reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Amen. Jān jinoin aō kar itok ñan ijin, ña ij lo an armej itok ñan ijin. Ebajjeet rej kōpooltok juon men eo ej bōk jikin ilo ijin? Ebajjeet? Kōnke elōñ likao im jiroñ ro rej tōmak ilo juon ṃōttan 10. Amen. Im jeraaṃṃan ej bōk jikin. Lale ṃōk ia kein kōjro ej pād ie, kōjro ej pād ilo jikin ko rejeraaṃṃan. Kōnke kwōj juon eṃṃaan im juon kōrā in leḷọk. Im raelepen rainin jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān rein rej ajeji envelope kein, jouj im kakōḷḷe etaṃ. First name eo aṃ, last name eo aṃ, likūt juon ṃōttan 10. Kwō tok jān bar juon eklejia, ekwe, jab meḷọkḷọk eklejia eo kwōj jar ie. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Wāween leḷọk ilo online, nōṃba eo kwōj text e 77977. Hallelujah. Kajjitōk ippān rein rūkaki tata bwe ren itok im jar kōn aolep leḷọk kein ad ilo raelepen rainin. Tithes and offering. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij, kōmij kautiej eok ilo raelepen rainin. Anij, kōmij itok bwe kōmin lewōj ta kein me Anij kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake im kar baj aṃ wōt ilo am jiroñ kōm ilo naan kein aṃ. Anij, kōmij lewōj juon ṃōttan 10 im men in joortak kein jet kajjojo Irooj Anij, ilowaan armej rein tōmak Irooj Anij kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane. Ña ij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo rein repojak in lewōj ilo raelepen rainin Irooj Anij. Jar kōn increase Irooj Anij. Kōṃṃan bwe Anij en ḷapḷọk aṃ tiljek Irooj Anij, en ḷapḷọk aṃ kōṇaan lewōj ñan jerbal in Irooj Anij. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool. Amen. Amen. Jouj jen leḷọk. I live to honor you. I live, I live to honor you. Sing to honor you, God. To honor you, I live. To honor you, live, I live to honor you, and to worship you. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. We sing to live to worship you. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. We lift our voice. Oh, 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 oh. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jeremaia 27. Kōjeañ ej riit 5 eoon. Hallelujah. Ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij ilo raelepen rainin, eñin ej wāween eo an eklejia in ilo an kautiej naan ko an Anij. Jutak ijo kwōj pād ie. Im ālikḷọk ñan Jeremaia 27, jebta kab 5 eoon. Praise God. Both epād ilo screen in ṃaan. Ro me ejjeḷọk Baibōḷ ippāer, well, rej itok im kalimjek screen in. Jouj jen riit ippān doon. Naan ko an Anij rej clear im relukkuun en kobba. Amen. 27 kab 5 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Iar kōṃanṃan laḷ in im armej im menin mour otemjej ioon laḷ kōn kajoor eo aō eḷap. Innām imaroñ in leḷọk ñan jabdewōt eo ikōṇaan. Ñan bar riiti. Iar kōṃanṃan laḷ in im armej im menin mour otemjej ioon laḷ kōn kajoor eo aō eḷap. Innām imaroñ in leḷọk ñan jabdewōt eo ikōṇaan. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej jipañ kōm rainin. Naan eo ekajoor, ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im ej wie, im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Kapit karijeraṃ im kapit armej rein ilo raelepen rainin, rein rej tune in. Irooj Anij, ña ij jar kōn aolep sound bwe ilo an naaj diwōjḷọk naan eo aṃ, en clear ñan am roñjake, jab ñan liaakḷọk, ak kōmin roñ ta eo eṃṃan im kwōj pojak in jiroñ kōm ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok. Kōnono ñan kōm. Kōṃṃan bwe Irooj Anij, aolep naan ko kōm naaj roñjake renaaj itok jān kwe. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan armej rein. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Thank you, music. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba Anij ejeḷā wōn kōj. Anij ejeḷā wōn kajjojo iaad ilowaan ṃwiin. Amen. Meñe elōñ jet iien jej likjab jāne, ak ejeḷā wōn kwe. Meñe elōñ iien jej kabūroṃōje, ak ejeḷā wōn kōj. Amen. Jouj aolep im jeḷā wōn kōj ilo ad pād ilo laḷ in. Ebajjeet ilo jinoin Anij ear kōṃanṃan kōj ilo nemāmein wōt e. Ilo bar juon wāween, eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen mour āinwōt Anij. Jen mour kwōjarjar. Meḷeḷein Anij ejeḷā wōn kōj. Kajjojo part ilo ānbwinnid, Anij ejeḷā. Kajjitōk eo in rainin, ewi wāween an Anij ḷōmṇak kōn kōj? Ewi wāween an Anij ḷōmṇak kōn kōj, ak kōn kwe im ña? Āinwōt juon ṃaṃa im baba eo ej ḷōmṇak kōn ajri ro nejin. Ilo iien eo ej ettoḷọk jān ajri ro nejier, ej itok kōḷmānḷọkjeṇ in. Rej ke pād ilo safety? Rej ke pād ilo kōjparok? Weekend eo kiiō, kōmwōj ad ri tōl rein pād ilo juon jikin eo ettoḷọk. Ewōr 45 mile, ak 45 minute in ettoḷọk ñan ijin. Im ej itok ri tōl rein, ña ikōṇaan rọọl, kōnke ña ijjab jeḷā ewi wāween an ajri ro nejim pād. Im ear itok kōḷmānḷọkjeṇ in im ba, wow. Elōñ jet iien jej itok kōḷmānḷọkjeṇ in ippād im pād kōḷmānḷọkjeṇ in ippād kōn ad jab jeḷā ta eo ej bōk jikin ilo kapijuknen. Ḷōmṇak ṃōk kōn Anij. Anij ej ke ḷōmṇak rot in? Aet. Ewi wāween an Anij ḷōmṇak kōn kōj? Jej ke pād ilo safety place? Jej ke kaṃōṇōṇō? Jej ke kabuñbūruon? Jej ke mour kwōjarjar? Jej ke pād ilo ankilaan Anij? Ej itok kōḷmānḷọkjeṇ in, ewi wāween ajri ro nejid rej ke pād ilo safety place? In ukōttok ñan kōjro ilo side eo an Anij, ewi wāween an Anij ḷōmṇak kōn kōj? Jej ke kaṃōṇōṇō? Jej ke mour kwōjarjar? Jej ke pād ilo ankilaan Anij? Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin, kwōj juon men in kōṃanṃan eo eṃṃan. Amen. Jenesis 2 jebta im 7 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, Irooj Anij ear bōk jidik ṃōttan bwidej jān laḷ im kōṃanṃan juon eṃṃaan kake. Ear uk bọtin kōn kūtuon mour im ḷeo ear mour. Amen. Kōjro juon men in kōṃanṃan eo āinjuon jān aolep men in kōṃanṃan an Anij. Ej kwe im ña. Ebajjeet, kōnke Anij ejeḷā wōn kōj. Elōñ jet iien taktō ro rej itok im kakkobaba ta ko remaroñ in kakkobaba ilo ānbwin in, ak Anij ear kōṃanṃan eok ilo nemāme eo an. Amen. Elōñ jet iien rej itok bwe ren kōṃṃanḷọk ta eo remaroñ in kōṃṃane. Ak kajjojo part ilo ānbwinnid, Anij ejeḷā. Amen. Kwōmaroñ in kōṃṃane ta eo kwōmaroñ in kōṃṃane. Ak kwōban ukōt ta eo Anij ear kōṃanṃane. Kwōmaroñ in ukōt last name eo aṃ. Kwōmaroñ in ukōt wāween aṃ style. Ak Anij ejeḷā wōn kwe. Amen. Kwōj juon men in kōṃanṃan eo eṃṃan. Im Jenesis ej ba ijin, ej kōnono ilo Jenesis 2 jebta im 7 eoon, innām Irooj Anij ear bōk jidik ṃōttan bwidej jān laḷ im kōṃṃane juon eṃṃaan kake. Ear uk bọtin kōn kūtuon mour im ḷeo ear mour. Ear ta? Ear mour. Kōjro juon men in kōṃanṃan eo elukkuun special. Ba ñan armej ṇe ituruṃ ba, kwōj juon men in kōṃanṃan eo eṃṃantata. Amen. Kwōj juon men in kōṃanṃan eo āinjuon jān aolep men in kōṃanṃan ko Anij ear kōṃanṃan ilo laḷ in. Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ im men otemjej ilowaan. Ak ej ba ilo naan kein, an ewōr wōt juon men in kōṃanṃan eo eṃṃantata ej kōj armej. Wōn? Kwe im ña. Jenesis 2, ak 1 jebta 27 eoon, āindein Anij ear kōṃanṃan armej bwe ren āinwōt e. Ren āinwōt wōn? Ren āinwōt Anij. Eo ear kōṃanṃan er ṃaan im kōrā. Anij ear ta? Ear kōṃanṃan ṃaan im kōrā. Anij ear kōṃanṃan armej bwe ren āinwōt e. Amen. Elōñ jet iien jej likjab. Elōñ jet iien jej kōṃṃani kōṇaan ko ad make. Ak Anij ejeḷā wōn kōj. Anij ejeḷā wōn kōj. Meñe kwōmaroñ in kōṃṃane ta kwōmaroñ in kōṃṃane, kwōmaroñ in ba ta kwōmaroñ in ba, ak Anij ejeḷā wōn kwe. Ña imaroñ ke kajjitōk juon kajjitōk ilo raelepen rainin? Bōlen kwōj pād ilo juon iien eo enana ñan eok. Anij ejeḷā wōn kwe. Emaroñ in juon iien eo me epen ñan eok. Anij ejeḷā wōn kwe. Sam 139 im 13 eoon ej ba, kwaar kōṃanṃan men otemjej ilo ānbwinnū. Kwaar booj ānbwinnū ilọjien jinō. Amen. Amen. Kwaar kōṃanṃan men otemjej ilo ānbwinnū. Meḷeḷein kajjojo part ilo ānbwinnid Anij ejeḷā. Amen. Meñe kwōj itōn kaetokḷọk bọtōm ak Anij ejeḷā wōn kwe. Meñe kwōj kōṃṃan bwe en lōñḷọk lọjilñiṃ ak Anij ejeḷā wōn kwe. Meñe kwōj kakkañ aolep aki ko neeṃ ak Anij ejeḷā wōn kwe. Emaroñ ke roñ amen? Anij ejeḷā wōn kōj. Amen. Ej ba ilo eoon in, kwaar kōṃanṃan men otemjej ilo ānbwinnū. Kwaar booj ānbwinnū ilọjien jinō. Amen. Im Sam 129 im 14 eoon ej ba, inaaj nōbar eok kōnke kwaar ekkar bwe in kautiej eok. Men ko otemjej kwōj kōṃṃani rekabwilōñlōñ. Reita? Rekabwilōñlōñ. Im kanooj in eṃṃan. Men in ilukkuun jeḷā kake. Men eo kein karuo, kwōj juon armej ekāāl. 2 Korint 5 jebta kab 17 eoon, ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Amen. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk im itok ñan Jisōs, kwōj juon armej kāāl. Meñe āt eo etaṃ eṃor, ak kwōj juon armej kāāl. Ebajjeet? Ilo iien eo kwōj itok im reconcile, ukeḷọk. Amen. Bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr, kwōj juon armej ekāāl. Amen. Ilo bar juon wāween, ukeḷọk im kwōnaaj juon armej ekāāl. Men ko ṃoktata rejako, ak kwōnaaj juon armej ekāāl. Ebajjeet? Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, aolep men rej kāāl. Amen. Imaroñ ke roñ amen jān aolep ri Kristian? Ejako aer ṇa etaṃ ri kọtọt. Ejako aer ṇa etaṃ ri kadekdek. Ejako aer ṇa etaṃ ḷọk bōbḷọḷọr. Ak kwōj juon armej ekāāl. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ im ba ñan e, ba, kwōj juon armej ekāāl. Kwōn smile ñan e im ba ñan e. Amen. Kwōj juon armej ekāāl. Ilo iien eo kwōj itok im tutu kōn bōtōktōkin Kraist, kwōj juon armej ekāāl. Ebajjeet? Ej ba ijin, ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej ekāāl. Amen. Ilo bar juon wāween, lọmọọr ej available ñan kajjojo armej. Bwe kwōn juon armej ekāāl. Ej juon armej ekāāl, armej eo ṃokta ejako. Im armej eo ekāāl ej bōk jikin. Kwōjeḷā ewōr juon naan elukkuun popular. Im aolep iien kwōj roñ, kwōmaroñ in roñ ilo kapijuknen, kwōmaroñ in roñ ilo jikin kọpe ko. Baj kalimjek ṃōk ḷemān, kar ḷeo ear lukkuun ri nana ṇe. Ak lale ṃōk, Anij ej kōjerbale ilo epepen in. Amen. Kar lukkuun juon ri kọtọt. Kar juon eo me ekōṃṃan an armej jab ṃōṇōṇō ilo kajjojo kapijuknen. Ak rainin ej juon ri-karijer an Anij. Ebajjeet armej eo ṃokta eḷḷọkḷọk im armej eo ekāāl ej bōk jikin, wōn? Jisōs Kraist. Amen. Jetōb an Anij ej pād ippaṃ. Ḷōmṇak eo kein kajilu. Jetōb an Anij ej pād ippaṃ. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, Jetōb Kwōjarjar ej bōk jikin. 1 Piter 2 im 9 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ak koṃ bwij eo eṃōj kāālōte, pris ro an Kiiñ eo, aelōñ eo kwōjarjar, armej ro doon Anij make, ear kāālōt koṃ bwe koṃwin kwaḷọk jerbal ko rekabwilōñlōñ. Amen. Jerbal ko rekabwilōñlōñ an Anij eo ear kūr koṃ jān marok ñan meram eo an aiboojoj. Amen. Ear kūr koṃ jān marok ñan meram eo an aiboojoj. Ñe Jetōb eo an Anij ej pād ippaṃ, aolep men in kabwilōñlōñ rej bōk jikier. Amen. Ñe iar kajjitōk ippān aolepen rikaki rein, ta eo ear kōṃṃan bwe ren ukeḷọk, renaaj kwaḷọk? Amen. Men in kabwilōñlōñ ear bōk jikin. Ña in juon men in kabwilōñlōñ ear bōk jikin. Ilo iien in ledik in nejiṃ edik tata, ear ḷotak, raar ba ñan kōṃro, ledik in nejimiro eban make it. Jimjuon allōñ early bwe en ḷotak. Raar ba ñan kōṃro, ledik ṇe nejimiro eban juon ledik eo enaaj aetok an pād. Kwōjeḷā ta eo iar ba ñan nurse in? Iar jitḷọk ñan ippān nurse in im ba ñan e, ejjab kwe Anij. Nurse eo ear lukkuun bwilōñ. Iar ba ejjab kwe eo kwōj peek mour. Anij eo ej peek mour. Im ejjeḷọk aṃ right in ba ñan e im ba ledik in nejiṃ eban aetok an mour. Amen. Rainin ledik in ejjañin naan an mour. Lukkuun eṃṃan an mour. Ej ettōr eo ettōrtak. Ej kōṃṃani ta ko ej kōṃṃani. Ak kwōjeḷā ta eo nurse eo ear ba ñan kōṃro? Eban make it. Enaaj juon eo enaaj pād ilo home bwe en maroñ in eddekḷọk ānbwinnin. Amen. Enaaj oktak color in yellow. Kōnke jimjuon allōñ ṃōkaj jān an ḷotak. Jimjuon allōñ. Ej ke juon men in kabwilōñlōñ? Ej ke juon men in kabwilōñlōñ? Ej juon men in kabwilōñlōñ. Kabwilōñlōñ eo eḷaptata bwe kwōn juon ri-Kristian rainin. Amen. Armej ej jokwe aer bar ba ñan eok im ba, ḷōkā metartar eo ṇe. Ewōr jet eṃōj aer ba ñan er, ba ñan e im ba, kwe lukkuun kar kametartar. Amen. Ilo hometown eo aō, raar lukkuun ba ñan eō kōn naan in. Ḷakūktōtō eo ṇe. Lukkuun ḷakūktōtō. Rainin ejako aer bar ba ña ḷakūktōtō. Ña juon rikaki eo ej kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Im Piter ej ba ijin, ak koṃ bwij eo eṃōj kāālōte, ro Anij, ro an kiiñ eo, aelōñ eo kwōjarjar, armej ro an Anij make, ear kāālōt koṃ bwe koṃwin kwaḷọk jerbal ko rekabwilōñlōñ an Anij eo ear kūr koṃ jān marok ñan meram eo an aiboojoj. Amen. Im ej bar wōnṃaanḷọk im ba ilo Kolotia 3 jebta 20 eoon, innām ejjab ña eo ij mour. Ij mour. Ejjab ña eo ij mour. Ij mour kake. Ij mour kōn tōmak ilo Nejin Anij eo ear yokwe eō im ear letok mour eo an kōn eō. Amen. Ear yokwe eō im ear letok mour eo an kōn eō. Amen. 2000 iiō remootḷọk ear toto ioon debwāāl bwe kōjro en mour. Ebajjeet? Kōn yokwe eo an. Amen. Men eo kein kāmen, kwōnaaj juon armej eo eoktak piktokin. Amen. Kwōnaaj juon armej eo eoktak piktokin. 2 Korint 3 jebta im 18 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, kōn an ejjeḷọk penjān mejed, innām kōj otemjej jej romaakḷọk kōn aiboojoj an Irooj. Im ejja aiboojoj wōt eo ej itok jān Irooj. Eo ej Jetōb ej ukōt pukotokid ñan pukotokid make. Amen. Im aiboojoj eo ej ḷapḷọk wōt ñan indeeo. Amen. Aiboojoj eo ej ḷapḷọk ñan indeeo. Eṃōj ke aṃ lo armej rot in eo Anij ej ukōte, im kwōj lo meram iloe, ebajjeet eṃōj an complete oktak. Amen. Im Paul ej ba ijin, kōn an ejjeḷọk penjen mejed, innām kōj otemjej jej romaakḷọk kōn aiboojoj an Anij. Ej juon men eo elukkuun kapopo ñan aolep ri Kristian ro. Im ña ikōṇaan warning eok. Ilo iien eo kwōj receive anointing in, aiboojoj an Anij ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Im jab take advantage kōn aiboojoj an Anij ilo mour eo aṃ. Im ikkure kōn ta eo Anij ej lewōj ñan eok. Amen. Ilo iien eo kwaar jab ri Kristian, aolep men ko raar bōk jikier renana raar pād ilo mour eo aṃ. Ilo iien eo kwōj ri Kristian im oktak im receive anointing eo an Anij, Anij ej lewōj aiboojoj eo an ioom. Amen. Ilo bar juon wāween, kōjparok eok. Ebajjeet aiboojoj an Anij ej romaak ilo kwe. Im kōṃṃan bwe kwōn en wōr etaṃ ilo aiboojoj in. Im Paul ej ba ijin, jej romaakḷọk kōn aiboojoj an Irooj. Im ejja aiboojoj wōt eo ej itok jān Irooj, eo ej Jetōb ej ukōt pukotokid ñan pukotokid make. Im ad aiboojoj ej ḷapḷọk wōt ñan indeeo. Amen. Eṃōj ke aṃ lo armej rot in? Wow, ejjab ḷōmān eṇ. Ebajjeet kōnke aiboojoj an Anij ej pād ilo mour eo an. Ña ij lale pija ko aō kar jeṃaan. Eṃōj ke aṃ bar ālikḷọk iiō ko remootḷọk, iiō ko ṃokta, kwōj jino aṃ alwōji pija ko aṃ ṃokta im ba, wow, eḷap wōt aō kar ettoḷọk. Amen. Ak ilo iien eo kwōj ukeḷọk im tutu kōn bōtōktōkin Kraist im mour ñan Anij, im Anij ej lewōj aiboojoj eo an ñan kwe, kwōj lo oktak, kwōj lo romaak, kwōj lo aiboojoj ilo mour eo aṃ. Amen. Im Paul ej ba ijin, kōn an ejjeḷọk penjān mejed, innām kōj otemjej jej romaakḷọk kōn aiboojoj an Anij. Ilo bar juon wāween, ña imaroñ in ba ñan aolep eṃṃaan rein, kōjparok eok. Amen. Kōjparok eok. Ebajjeet aiboojoj eo an Anij ej pād ilo kwe. Im favor eo an Anij ej pād ioom. Amen. Likao rein me rej itok jān extension in rej bwilōñ kōn ta kein rej bōk jikier. Ewi wāween ami maroñ in connect ippān community ṇe ilo Springdale? Kōnke aiboojoj an Anij ej pād. Im favor eo an Anij ej bōk jikin. Amen. Kōm ar ilọk ñan jikin camp in ilo West Fork, ḷalem cabin, im juon jikin eo eḷap, ak ekar juon jikin eo me ebwe ñan aolep ri tōl rein. Amen. Kōnke favor eo an Anij ear bōk jikin. Ear juon prize eo leḷḷap in ear letok ñan kōm, juon prize eo edik. Amen. Ebajjeet, kōnke aiboojoj an Anij ej bōk jikin ilo mour ko ad. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Kwōj juon men in kōṃanṃan eo an Anij. Anij ejeḷā wōn kwe. Amen. Anij ejeḷā wōn kōj. Meñe kwōnaaj ettoḷọk jāne, ak ejeḷā wōn kwe. Meñe kwōnaaj kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane, ak ejeḷā wōn kwe. Ebajjeet, ear kōṃanṃan kōj ilo lemāmen wōt e. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen mour kwōjarjar. Jen itok ñan e. Jen itok im bōk Kraist bwe en ad Ri-lọmọọr. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Itok ñan e, jepḷaaktok ñan e. Amen. Im kwaḷọk bwe e ear kōṃanṃan kōj. E ear kōṃanṃan kōj. Ear kōṃanṃan kōj ilo lemāmeen wōt e. Eo enaaj kalbubuuk eok kōn aiboojoj eo an. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij ejeḷā wōn kwe. Im jutak ijo kwōj pād ie. Anij ejeḷā wōn kōj. Amen. Meñe kwōnaaj ettoḷọk jāne, ak ejeḷā wōn kwe. Ilo iien eo kwōj pād ilo nañinmej, ejeḷā wōn kwe. Ilo iien eo kwōj pād ilo problem, ejeḷā wōn kwe. Ilo iien eo kwōj ettoḷọk jāne, ejeḷā wōn kwe. Hallelujah. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok ilo raelepen rainin im roñjake message in. Elōñ iien kwōj pād ilo kapijuknen ak bōlen ijo kwōj pād ie, ej itok kōḷmānḷọkjeṇ in, wōn ña? Wōn ña ilo aō pād ilo laḷ in? Anij ear kōṃanṃan eok ilo lemāmeen eo an. Bōlen elōñ rej tune in im ejjab jide bwe kwōn kobatok im roñjake message in. Anij ejeḷā wōn kwe. Ilo bar juon wāween, ejeḷā aikuj ko aṃ. Ejeḷā ṃōjṇọ ko aṃ. Ejeḷā ta eo kwōj go through ie. O Jisōs, koṃṃool. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kautiej e ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Ro ilo online, come on. Ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ijjab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in kōjeṃḷọke. Bōlen kwaar kobatok ilo raelepen rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Im emaroñ in pād kajjitōk in, ewi wāween bwe in jeḷā Anij? Ej itok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō jañin ukeḷọk. Kwō jañin receive ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in kwaar kobatok ilo raelepen rainin, ikōṇaan kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Im ña ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jarin itok ñan Irooj ilo raelepen rainin. Ñe kwe in kwaar kobatok, kwō jañin jeḷā Irooj, ña ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ro ilo online, likūt ilo juon comment, ba ña in juon. Ña ikōṇaan itok ñan Irooj ilo raelepen rainin. Likūt ilo comment box eo aṃ, ba ña in juon. Ak kwaar kobatok ilo raelepen rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ña ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran. Come on, wōnṃaantak. Itok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Kwōj ṃōk kōn ta kein tepil ej ikkure kake ilo mour eo aṃ. Wōnṃaantak. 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 Kwe in kwaar kobatok ilo raelepen rainin. Jesus, koṃṃool. Hallelujah, amen. Kwōn kōṃṃan juon oktak ilo ña. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Kōṃṃan juon bōro eo bwe in maroñ in nōbar eok. Elōñ men ko rej jab ankilañ ilo ña jān ilo an būruō. Kōḷapḷọk tōrerein ko aō. Oh, hallelujah, amen. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwōḷap bwe in erreo. O Irooj kwōj loe kobban būruō, kwōḷap bwe in erreo Irooj. Kwōḷap kōn ta eo aō. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, kwōḷap bwe in erreo. O Irooj kwōj loe kobban būruō, kwōḷap bwe in erreo Irooj. Kwōḷap kōn ta eo aō. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwōḷap bwe in erreo. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. O Irooj kwōj loe kobban būruō, kwōḷap bwe in erreo Irooj. Kwōḷap kōn ta eo aō. Āliktata, kwaar kobatok ilo raelepen rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ewōr ke juon? Hallelujah. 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 Ij kōṇaan bwe aolep ren naan naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Ña ij itok ñan kwe ilo raelepen rainin. Karreoik eō jān aolep jebwānōk ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan jeṃḷọkin. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie, rainin jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej ñan mission offering. Im jekōṇaan support e aolep rūkaki ro an KC im ro me jej jerbal ippāer ilo aer ettoḷọk jān ijoko rej pād ie im jipañ er ilo aer kōṃṃane jerbal eo an Anij ilo ijoko rej pād ie. Ewōr juon adeañ rūkaki ej pād ilo Ṃajeḷ im jekōṇaan support e jerbal eo ilo Ṃajeḷ. Im ij encourage aolep ri eklejia, kwaar kobatok, bōk ijo kuṇaaṃ im support e aolep rūkaki rein rej pād ilo mission. Hallelujah. Kwe kwōj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak envelope ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Hallelujah. Elōñ rūkaki rej aikuj aer transportation. Elōñ rej kōrọọj Lomalo im ilọk ñan side kein jet bwe ren maroñ in tōpar armej rein. Ña tōmak eñin ej ijo kuṇaarro ej support e aolep rein rej pād ilo mission. Hallelujah. Im kōnke jeṃḷọkin allōñ in, aolep jeṃḷọkin allōñ jej bōke. Jisōs koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ, kwe aikuj juon aṃ. Praise God. Ro ilo online, kwōkōṇaan leḷọk, eñin wāween leḷọk ilo online ej 77977. Im leḷọk ilo mission. Hallelujah. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Elōñ ke jilikjab jāne? Kaṃṃoolol Anij. Hallelujah. Ak kajjitōk bwe jouj jen jutak ippān doon ilo ad jar im kōjeṃḷọk iien in, kōjeraaṃṃan aolep offering kein ilo raelepen rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij lewōj aolepen family kein, rein rej willing ñan support e, rein rej pād ilo mission. Kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan family kein aer. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij lewōj aolep rein raar kobatok. Irooj Anij, ña ij jar kōn naan eo aṃ bwe en itok im jokwe ilo būruōm. Irooj Anij, ña ij jar im ij lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ ilo am naaj diwōjḷọk jān jikin kabuñ in. Ṃae jọteen in Irooj, kwōnaaj kōjepelḷọktok kōm kōn ṃōṇōṇō, kōn joy, eḷaptata aenōṃṃan. Kōjeraaṃṃan kōm, door naan in ilo būruōm, jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Aet Anij, kwōjeḷā wōn kōm. Kwaar kōṃanṃan kōm ilo nemāme eo aṃ im kwōjeḷā wōn kōm. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōnke kwōmaroñ in kakeememej kōm wōn eo ear kōṃanṃan kōm. Ilo etaṃ Jisōs, kōjeraaṃṃan ajri rein nejiṃ, family kein aṃ, rein raar kobatok, include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jemān, Nejiṃ, im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt, im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Wōnṃaantak im drop e leḷọk eo aṃ im jeraaṃṃan ilo rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj.